Kardom pini bertar jikta pini prime time news han mang pi nilika jirong hang pi. Aprang si bertang ton pen cipajer midam dia prang bertang kung pi arjikta. APHLC asong indeng hini mahang kategori ketalon ponjia pan jengrong hang LP school along Howard Cat Elephant pater pipon si pongnian mai ingipon. Denarong ahawar arlo kedo kang chilang solong penangan monit armu cetong. Sanglang kehat Chingthur Cultural Society indeng cricketom winter dance and singing competition kepedopon. APHLC asong indeng hini amahang ketek arni katalon ponjia pan kachisik pon. APHLC asong mahang ketegarni dongmukak HS School patua klamalong ketalon ponjiapan jengrong hang LP School along APHLC hawar kihat Elia tumpen pongni an kachingwai mate mai ingnipon. Bangsualong APHLC Central Committee pen chun bangsar kirirong parlapen ongdung arpukidotum chitongdon pen RDP dun. APHLC hawar kihat LA maipu Suren Kramsa chunbang rubi singrong hang lapen suar lopen pratima inghipi anper ta youth lapen APHLC along arpuke doratum an chetong don si non kivangji ar koya chiklo ni phai inquiry si arni ingdeng hini song mahang ketegarni mesen pen ketalon ponji lapen armu pachitong ji hai hui chethan chingwai pon pini bangswa mayalong ametang akhi pensi transportation mate kedam kiwang aphan chechak pon lasi non tame ametang pen amat si ketalon ponji along bangsuri thong kepso se armu chetong ponji lapen non kiwang ji MLA election tame nilitum APHLC pen si long pho MLA ta ongdung pen hai pon labji puta alang litum pen ningje pon. Putung aji pen berta pangdakon Chingthong iti News 24 Kerbiang long. Ningkan kimi ning kacaparong jia pan kang chilangso along pinang anamulok kacetong. Denarong ahawar arlo kedo kang chilangso alangson putat kijoy kilang armu ong muchadasan si thekpon long. Pinpur me kedam tang ningkan surinira krener kep aningkan Honde me amunit bang hini apan apran karmu derajok ong dungatum hem kang samta donanglo lapen kombat nege ke katap atuk donanglo. Pon ta arni ke me nang resi kang chilangso alang sunalong isi kijoy kilang adimpu chinisi penangan kijoy kilang atum penangan armu thekpon long. Botungaji penching thong ingtin News 24 Kerbiang long. Nile constituency alo sanglang ke hat along ningkan kimi along pacheton dun si kilun ke kan kacepati asai kireng pon. Arkoy ni pai siarni ingdeng kriketom ke chok alot tunajo kilun ke kan amaelong benting tirang penajok si mai chepahem pupon. Alhia man pen lokale mesi pobitorong pila pen ongdung man pen ke duatum chetong don. La Chingthur Cultural Society Penchipater People si ingdeng kriketom winter dance and singing competition committee ke jatu maipu hiliritirang rab maipu rapher teron kongchun bang anil timung rab maipu pronab teron lason thak si ongdungatum chirap chitodon. Bangso ongdung katsipate group dance along ke chengsia nongi mamuni ingleng pilapen ari sanghuatum hini lake chun teron lapen ari sanghuatum ke thomang deng lake pangchupi lapen ari sanghuatum. Lapen single dance along ke chengsia nongi wai songing ti manjapen hini lake harlima hansepi kajironga pen ke thomang deng lake Stefan Karmorkar. Lapen lun katsipate along ke chengsia nongi charkli teron pi hini subhas stronghang ke thom lake serlina engtipi penajoksi chipa undon long. Pinia berta lansikang toniklo dome thangme kardom.